Shrangshalo Golirai Tipra Mothani Bakhaktui Kaisa joining Panda Shongsa Zakha. O Panda o 37 Nukhung ni 107 voters Juda Juda Bodolia Kare Tipra Mothani Bana Romlaikha. O joining no Yachakha Bisramgonj ni Subzonal Chairman Shuron Deb Burma. Tayo Panda o Faiman Zakha TWF ni Rina Deb Burma Tai Rajesh Deb Burma Akushong. Bisramgonj ni Shimi Buddho Deb Burma ni Koktuma Chumui TV. Nungpo patene yakari phaimani agiwo CPM khaibani Rajana hamjagai tawa rajana kami chung. Sungna mosong CPM je party tongmani bo khai hamiano nogoi nung tini omai hamiani saka poti kisa khub kheng. Hamia tunya ke ba borok party selai thanga ke ba sungna thangani bagai ma tongkhabai aban bagai haike ma. Ge nung nono kebo dagi soi dum sawoi jobodasti omai roken nono kebo da chigi saka kai ha. Nakari tawa abu kono to sung kuno jaga kono hamjangan. Maharaj na kai hamjagai nang phaimani bawa haina nugunya bono kai hamjaka Bana sangtabo nukjaka sini bagai bo basai phaika de sini age rajani de sahane ni bor basai phaika ke sangtabo kono na nai ni ni wangsoge sumara taw banara mu nong family ni kojon arok phaigena tini o jago ani family o ke an family ke nogo pure an chara jo beringa thangmani baba ba ta thaki ni mung kata mo an mu ke sakara mu bo kamini Golirai chano asari CPM ni nung khoraksa da phai na tebo family phaija. Hajak Type tong. teptong na Yo sang Kaisa joining Panda, all joining Panda, Paimanja Pikasini, Bisingtwi Subzonal Chairman Borongana Suron, Tai Sotro Golagatini, Block President, Dr. Portes, Sini TWF ni, District ni, President, Bukuka Rina, Secretary Sormila Pajaka, Tai Block ni, President TWF ni, Bukuka Patia, Tai YTF ni Block ni, working president Sohdeb tini chini logi tongo o joining Panda tini or kabangma bodol ni 37 om hero kan family ni o 107 butar sini Tipra motho joining khaipega tai borok tini homdo dongke tini oro bor khatsuma pun tai ang borno lamsogo tini beskang ni sini Maharaj ni naharmongo sungbai palbak se himnan bagai Golirai bazar hati o jagawa ang Ranjimi hamahan tongi family tangke khub dukhor jonok hamke bukha khamjakani tini nugoi bukha tongtok pika tangke bukha tongtok pika ke chini bobograni hamjakmani no yachak lainani bagai boni hamjakma yaphano yachaknani bagai jotto chini o Golirai amchani CPM khainai IPF Nukhung ni BJP Nukhung bibhinno সংগঠন yakarei tini Tipra motho Bana rom phaimani bagai borono belage hammai maro tamni ke Wanama singsa 2018 o Golirai bazar mohai tongmani ya o Golirai bazar onek development tongmani se tini tamongkha sini bororo political torjagai oroni bazar dugan pat soksabai ses khalai kibirka aboni bagai tabok ang asa khayo tabok sini omhake dugan pat tai khamglak sini rajani sini bobogarani naharmungni Bisingtwi jotto baksake himi hayi hanchake khorangti sakangke o jaga tai omhai dugan sokjamung walaimung suglaiung omhai tonglak niksing ang khasongo tai sini takhungrokbo omhake wansogino khakchangmani Bisingtwi tini Maharajano logirenani bagai haibemani bagai bongno belai hambai aboni bagai sini lama sungtai kwarke khwarimanani bagai sini nahar muktai ba hasalke himimanani bagai sung wansogo tini o jagao 31 37 পরিবার 37 পরিবার 160 ভোটার তিনি ও জায়গায় বরক জেনি খাইয়া Tamo party sawi chini o jaka joining khai tipo. তিনি ওরা CPM ni BJP ni TPF ni বড় ইয়াকারে IPF ni ওটাও ma bo andar klai মংখা 17 গোলাগাটি নান্দার 17 gola ni andrana kana ro tini sab sab joining khlaiman jaga sab sab phaiman jak phaika অর মানজা খাইনাই কে সিনি YTF ni TWF ni লিডার অফ একে ব্লক প্রেসিডেন্ট
borok joton phai o jaga o yasak Bana rom hanai rong na tam khak sang man kana rok bara rom phai no chini khak chang man hai sungmai sung hamjak lai tonglai ke sinorte walai suklai nglak tare sungjate sak bai sak milui naithok khalai tongai thangna bagai borong bo obono khak chang ma manai borok bo obono phaio karon jung 2018 nuka oroni dukan sokta jaka বিভিন্ন মালপত্র খামকা অনেক কিছু নক সিগাক জাকা বেরা সিগাক জাকা जों তাবা আবনি ইয়াংনি यखा আসল কক